Os ti eisiau cyfrannu at neu gwella erthygl sy'n bodoli yn barod ar Wicipedia, yna cam cyntaf i chi wneud yw creu cyfri, neu os mae un gen ti'n barod, mewn gyfnodi i Wicipedia. Felly, yn y cornel top fan hyn, mae gen ti'r opsiwn i creu cyfri neu mewn gyfnodi. Felly mae cyfrif gen i'n barod, dwi'n mynd i fynd syth i mewn gyfnodi. Felly, os ydyn ni yn dewis erthygl ar hap nawr. Felly, os dwi eisiau mynd mewn a gwella neu cywiro rhywbeth yn yr erthygl yma, gyd dwi angen wneud yw gwasgu golygu. Nawr, dwi'n gweld yr erthygl mewn ffordd sy'n gadel i mi ychwanegu i'r testun. Ti'n gallu gweld yn gallu teipo syth mewn i testun yr erthygl. Gen ti nifer o'r opsiynau o ran fformatio fan hyn, felly ti'n gallu creu penawdau, is-benawdau. Mae modd dewis sgrifen trwm neu italeg. Mae'r cadwyn fan hyn yn creu dolen glas i erthyglau Wicipedia perthnasol. Felly, dweud bod fi eisiau chwilio am erthygl am Montgomery yn y Deyrnas Unedig. Felly, highlight o'r gair, osgo'r cadwyn. Dyma ni Montgomery County, Maryland, Missouri, Ohio, Alabama. Ti'n gallu dewis yr un perthnasol, a bydd hwnna wedyn yn creu dolen i'r erthygl yna. A unrhyw beth ti'n newid yn yr erthygl, unwaith ti'n gwasgu cyhoeddi newidiadau, bydd y newidiadau yma'n mynd yn fyw ar yr erthygl Wikipedia. Mae modd ychwanegu cyfeiriadau efo'r opsiwn cyfeirio. Felly, os ti'n dewis ble ti eisiau'r cyfeiriad ymddangos, a wedyn y ffordd gorau o ychwanegu gyfeiriad yw defnyddio automatic i roi dolen neu ISBN llyfr mewn fyna, bydd yn creu popeth yn automatic i chi. Neu, os dydy hwnna ddim yn bosib, ti'n gallu defnyddio un o'r templedi yma sydd yn rhoi gwahanol opsiynau i ti ar ran gwybodaeth i llenwi mewn, a bydd yn fformatio'r gwybodaeth i ti yn automatic. Modd ychwanegu dylweddau a nifer o pethau eraill, ond paid poeni am y pethau gymleth am y tro. Felly, yn fras, dyma sut i golygu a ychwanegu gwybodaeth i erthygl Wicipedia.